Налук инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ чӳк уйӑхӗн 10-мӗшпе 11-мӗшӗсенче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Республикӑра пурӑнакансем ҫав кунсенче налукҫӑсем патне пырса хӑйсене кӑсӑклантаракан пур ыйтӑва та уҫӑмлатма, налуксене мӗнле тата хӑҫан тӳлемеллисене, ҫак тытӑмри улшӑнусене пӗлме пултарӗҫ. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Унсӑрӑн штрафлама та, явап тыттарма та пултараҫҫӗ. Енчен те сире пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пырса тухмаллах. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллине те вӗрентӗҫ. Компьютерпа усӑ курса интернетра Раҫҫей налук служби мӗнле ӗҫленине, кашни ҫыннӑн хӑйӗн электронлӑ кабинетне регистрацилемелли майсемпе паллаштарӗҫ. Унта вара налук службине каймасӑрах укҫа тӳлеме те, парӑм ҫинчен пӗлтерекен хутсене вулама, пичетлесе кӑларма та, ӑна налук службине ярса пама та пулать. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекторӗсем эрнекун ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен, шӑматкун ирхи 10 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ.